tias muaj muab zaj tag zog ces ib xyoo 12 lub hlis ces yuav los loj loj pem no los mus ntawm no ntsav ces mus ntsav ces zaj yuav muaj lub qhov ntsa txhaws na ces tus dej yuav loj loj puv nkaus tuaj ces los txog xyoo no ces Nyab Laj kuj ho muab pem no thaiv ua lub pas loj loj ces kuj ho ua lub pas ces Nyab Laj muab tus dej khawb puag hauv qab av coj los mus tshwm puag ntsav. Hello, nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv, mus rau nej cov ua phooj ua ywg, tsis hais nej cov nyob deb nyob ze. Nyob zoo rau hnub no kuv ua tub los yog kuv ua tij ho zoo siab rov qab los ntsib nej txhua txhua tus. Hnub no kwv tub Lwm wb ob leeg wb ho tau tuaj sawv kev ntawm wb qhov chaw nyob tuaj mus ncig txog ib lub teb chaws. Wb mus ncig txog ib thaj chaw uas nws zoo nkauj heev, es luag tej sij noog noog txog tiam sis mas lawv tsis paub lawv tuaj tsis txog, muaj tsawg tsawg leej tuaj txog. Hnub no kuv zoo siab hais tias kuv tau los ntsib nej cov ua niam ua txiv txhua txhua leej txhua tus. Nej los pom kuv ua tub los yog kuv ua tij, nej ho pab los nias lub taub tes los yog nej pab los nias lub đăng ký, nej ho los pab txhawb nqa kuv ua tub thiab. Hnub no kuv ho muaj lo lus ua tsaug hais tias thov nej los caum kuv, nej los pab txhawb nqa kuv, nej txhob muab kuv ua tub tso pob tseg ces kuv thiaj li muaj lub dag lub zog mus thaij clip video qhov txhia qhov chaw pub rau nej saib. Hnub no kwv tub Lwm wb ob kwv tij wb ho sawv kev tuaj mus saib ib tug dej uas nws zoo zoo nkauj, uas luag tej pheej cais cais hais tias nws muaj muaj zaj es cov pas dej ntsuab ntsuab es txaus txaus ntshai es tsis tshua tau luag pes tsawg na. Tam sim no ces kuv ua tub los yog kuv ua tij, kuv tuaj txog ntua ntawm tus dej uas luag ntiaj tog kom pem cav cav hais tias muaj muaj zaj tag zog ces ib xyoo 12 lub hlis ces yuav los loj loj pem no los mus ntawm no ntsav ces mus ntsav ces zaj yuav muaj lub qhov ntsa txhaws na ces tus dej yuav loj loj puv nkaus tuaj ces los txog xyoo no ces Nyab Laj kuj ho muab pem no thaiv ua lub pas loj loj ces kuj ho ua lub pas ces Nyab Laj muab tus dej khawb puag hauv qab av coj los mus tshwm puag ntsav. Nyab Laj ho yuav muab pem no coj los ua ntsa ua ib lub fais fab mus rau sab teb chaws txawv rau lawv taws na, rau lawv yoom lawm os. Ces tam sim no ces tus dej ntawm no ces nws kuj los ib yam li cov dej los los no ces nws kuj yog cov es los sab hauv av los lawm xwb. Ces tam sim no kuv ua tub los yog kuv ua tij thiab kwv tub Lwm wb ob leeg tuaj txog ntua ntawm no, ces wb yuav coj nej cov ua niam ua txiv los yog cov ua muam phauj kwv tij muam npawg sawv daws, nej los pab caum thiab pab soj wb qab seb wb yuav mus thaij tau zoo li cas. Pem no kuj yog ib lub pas dej zoo nkauj kawg tiam sis mas ib lub ntsuab ntsuab uas txaus txaus ntshai tag zog li, tiam sis wb ob leeg ces wb kuj tsis ntshai pes tsawg thiab. Ces nej ho pab pab caum wb ces wb mus thaij pem no rau nej saib na, seb nws zoo li cas os. Nej cov ua niam ua txiv los mus rau nej cov phooj ywg txhua txhua tus, nej ho caum caum kuv ua tij thiab kuv ua tub los yog kwv tub Lwm ob leeg, ces wb ho yuav mus saib ntawm no pem seb nws zoo li cas na. Pem no ces nws yog lub pas dej uas txaus txaus ntshai tag zog. Ntawm no ces tus dej nws tab tom los los no ces nws tsuas yog cov es los sab hauv av los xwb na. Ntawm no ces dej yeej qhuav tag li lawm. Ntawm no ces dej yeej los pem lub ham tob tob pem no los. Ces ntawm no yog kwv es tub Lwm wb ob leeg na, ces wb haj li ob leeg ces thiaj tau luag tuaj xwb. Wb yuav mus saib lub pas dej tom no seb zoo li cas na, seb nws yuav txaus ntshai li cas. Tiam sis kuv thaij xov tooj xwb ces nws muaj ntsis yoj yoj thiab co co los nej ho txhob xav li cas na, vim kuv tsis muaj koob thaij ces nws thaij tau tu tu siab kawg li. Qhov ntawm no ces wb tuaj txog ntua ntag lauj, wb tuaj txog kiag lub pas dej es txaus txaus ntshai na. Nej ho caum caum wb qab seb wb ho yuav mus thaij tau zoo li cas. Puas ntshai mas? Tsis ntshai os. Txhob poob siab. Nyob zoo na, ntawm no ces yog lub pas dej ntsuab xiab no. Yog lawv muab xauv lawm. Tam sim no ces lawv muab lub phuaj xauv na ces wb ho yuav mus tsis tau sab tid lawm. Ces wb mus tsis tau ces ib pliag wb mus sab saum no tuaj sab saud thaij xwb yom. Tsis muaj, sab saud mas tsis muaj kev tuaj na. Sab saud ces tsuas yog txoj kev tshev xwb os. Ntsuab xiab ntawm no mus pem xwb os cov phooj ywg. No ces txaus ntshai heev na. Ntawm no ces tus dej yeej yog chaw qab tsua pem los lawm xwb. Yog lawv tsis muab xauv ces dej tshoob los yog cov tib neeg tuaj caij mus pem ces lawv kuj tsis tau nyiaj thiab no los mas. Vim ib qho yog lawv xav ua nyob no, yog leej twg mus ces leej twg hu lawv mam tuaj daws, lawv mam tuaj coj mus xwb, lawv sau lub suv xov tooj nyob ntawm no na. Yog leej twg xav tau ces hu lawv xwb os. Nws kuj txaus ntshai kawg. Qhov no yog yus ib leeg xwb yus tsis tau luag tuaj, yuav tsum tuaj ob peb leeg xwb thiaj li tau luag nawb. Tam sim no ces wb mus tsis laib sab pem mus thaij sab puag saum ub lawm ces ua li mas koj mus, koj mus seb koj mus tau li cas. Kuv ces tsis muaj kev mus li lawm. Ntawm no cov niam cov txiv saib nej txhua txhua tus, hais txog tus dej ntawm no ces yeej yog tias lawv tsis muab thaiv ua lub pas fais fab loj loj pem ub ces tus dej no yeej los loj heev no, yeej los txog kiag puag saum cov pob zeb fab fab saum no nqis hav lawm xwb. Tiam sis lawv muab thaiv lawm ces tus dej thiaj los me me li no. Tus dej nws los me me no los nws tsis ua yog los cov ib yam cov hauv qab es thaiv tsis tau es nws los sab hauv los lawm xwb ces nws thiaj los tau li no. Yog cov los tau ces nws kuj los nws sab saum nws mus pem lawv muab khawb los pem mus na. Los laib kawg. Tam sim no ces tshuav tej me pas dej qab zeb ntshiab si nyob zoo li no lawm xwb. Yog lawv txhob xauv mas wb mus sab pem wb mus saib tus dej sab pem zoo zoo nkauj pem lawv muab thaij ces wb mus tsis laib li lawm. Mus laib tab sis dej tob tob kawg. Es saud twb tsis muaj kev mus sub ne. Saud yog tsag tsua xwb ne. Saud zoo li tsag tsua xwb saud puas mus laib os. Wb mus saud saib zoo cas. Ub, tej niag qab zeb no, kheev lam muaj hmoo es wb tuaj pom tsheej tus ntses loj loj los yog li cas wb cia li muab txhom kiag xwb yom. Tiam sis mas tsis yog yam yuav muab dab tsi ua tau los ces ntshe tsis kam noj. Wb mus tsis laib ces wb ho rov qab mus sab ntsa wb mam li tuaj sab ntsa tuaj seb wb ho tuaj laib li cas rau sab saud na. Tam sim no ces wb kuj los puag nram no los ces wb kuj nce tau los saum no na ces wb tsis muaj peev xwm kav mus lawm sab pem ces wb kuj los hauv no los ces wb yuav nce txoj niag kev ntawm no ces wb yuav los mus xwb lauj ces wb mam los mus tuaj sab kev saud thaij seb zoo li cas. Txoj ntawm no ces lawv yeej ua txoj kev tshev dhau tuaj mus sab tid, lawv tuaj mus khawb lub tsoov tid, Lawv mus txais tus dej sab ntsa ub los na ces tam sim no txoj kev no piam tag, hauv no dej muab txiav tu tag ces mus tsis tau li lawm na ces Hmoob ces tsuas mus tau li no lawm xwb. Yog sab tiag tiag li os. Zoo li muaj tib neeg tuaj, xyov lawv tuaj dab tsi. Nej caum kuv qab, wb los mus sau seb wb yuav thaij tau dab tsi. Hais txog qhov zoo nkauj mas yeej zoo nkauj kawg kiag, tiam sis hais yog qhov ntshai los yeej ntshai tshaj plaws li. Ob, siav tiag tiag, puag saum ntuj ub los xwb. Siav tshaj plaws na, los puag hauv ub lawm. Siav tiag tiag, kuv mas ua rau kuv tsis nco tshaib plab li lawm. Kuv tuaj pom tau tias nws yog ib qhov txawv tshaj plaws, kuv tsis nco tshaib plab li lawm. Zoo nkauj ces yeej zoo nkauj kawg kiag, tiam sis mas yog ib qhov ntshai los ntshai kawg kiag. Phab tsua no mos thiab txoj loj. Zaum no ces kuv ho yuav mus lawm pem toj zog no saib seb ho yuav zoo li cas. Tsis tshua tau luag no ces tuaj puag saum kev no thaij xwb lauj. Nej cov ua niam ua txiv, nej caum caum kuv ua qab mus seb kuv ho yuav thaij tau zoo li cas na. Kuv ib me tsoom phooj ywg saib txhua txhua tus, tsis hais yog cov nyob sab ntuj twg los peb yeej yog ib haiv Hmoob, ces peb ho los sib pab thiab. Nej pom kuv los nej ho pab caum kuv es kuv pom nej kuv mam li caum nej na. Ntawm no ces nws yog peb lub teb chaws nyob rau Has Zaj, yog cov toj roob qhov zeb siab tshaj plaws, uas yog ib co ncua roob uas zoo los zoo nkauj, los nws kuj muaj txhua tsav txhua yam uas txaus txaus ntshai tag zog li thiab. Tej roob zeb roob tsuas, pob zeb pob tsuas loj kawg kiag los yeej txaus ntshai tas tas li. Tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav muaj tsab peev xwm yuav mus tau rau sab tid na. Tob kawg kiag, nws tsis yog ib qho yooj yim na. Tob tshaj plaws li. Puag hauv ub, tus dej ces nyob tob tshaj plaws hauv no na. Ces lawv muab tas lub pas, lawv muab tas ib lub pas nyob pem ces tus dej yeej tsis los hauv no lawm, hauv no ces yeej los me me aiv tag zog. Tus dej ces lawv yeej, lawv cov nom cov tswv lawv yeej muab khawb los sab qab hav, qab roob qab hiav txwv hauv no los mus na ces lawv muab tho tuaj hauv no ces lawv tho tuaj mus tshwm rau pem os ces lawv yeej muab tus dej coj los hauv los lawm xwb na. Hauv no ces yeej tsis muaj dej los tau li lawm. Ntawm no ces nws yog ib qhov chaw uas nyuam qhuav tshwm sim tau zoo li es muaj peb xyoo ntuj los li no. Es lawv cov nom cov tswv lawv nyuam qhuav tuaj tshawb fawb txog ces lawv muab lub teb chaws thiab lub hav ntawm no lawv muab tuaj mus muab khawb ua kev los yog khawb mus ua ib lub pas dej ces thiaj li muaj tej nyuag kev ua dog dig los txog niaj hnub niam no. Ces peb cov Hmoob thiaj li muaj txoj kev vam meej zuj zus tuaj. Peb muaj ntau qhov chaw zoo ua si los twb vim yog muaj lawv cov ua nom ua tswv, lawv los mus tsim tej kev lom zem los yog lawv mus tsim tej kev zoo nkauj rau peb txhua txhua tus coj los tau saib thiab tau pom, peb thiaj li muaj txoj kev vam meej los txog niaj hnub no na. Muab hais tiag tiag hais tias yog peb Hmoob xwb ces peb yuav tsis muaj ib lub peev xwm es yuav los mus tsim tau tej kev zoo nkauj los yog mus tho tau pob zeb pob tsuas zoo yam li tej nom tej tswv na. Peb ua tib neeg nyob ces tsuas yog muaj nom muaj tswv los yog muaj lub ntuj thiab daim av thiaj li yuav muaj peev xwm ua tau lawm xwb. Ho peb cov tib neeg ces tsuas yog paub hais tias sawv ntxov mus khwv, tsaus ntuj los tsev, ces rov qab los pw li ntawd xwb na. Nram no ces nws yog ib qho deb kawg kiag. Ntawd los puag pem ub, pem no ces lawv ua lub pas dej nyob puag pem lawm, ces deb dhau ces saum kuv puas mus pem lawm thiab vim deb dhau lawm. Kuv me ntsis ceeb laj mus lawm thiab ces kuv tsis xav mus li lawm. Ub, saum no yog ib co zes lus, cov zes lus mas ntau tiag tiag. Kuv cab los nej saib na, cov zes lus ntawm no ces nws yog zes lus tiag tiag na. Ntawm no ces yog lus cov zes, lus ua zes ntau tshaj plaws. Wb los nyob ntawm no ces tso lub hwb tsib saum no coj mus saib saib nws zoo npaum li cas xwb ces wb mus tsis tau ces wb kuj nyob ntawm no qhia li no nej paub xwb lauj. Cas nyob deb luaj puag tim no li os. Yog kuv txawj ya mas ntshe kuv ya kiag ntawm no mus tid, mus saib thiab zoo li cas, tiam sis mas yus saib mas zoo li ib dag xwb, tiam sis yus mus kiag hauv no ces yeej yog tob tshaj plaws puag hauv. Puag hauv no tob heev os, yus nyob saum no ntsia mas yus tib yam no mas txog ntawd tid ntag, tiam sis mus txog hauv mas tob tiag tiag. Yus nyob saum no ntsia mas zoo kiag no xwb, ces yus mus txog dav tag npaum no puag hauv ni. Nyob ntawm no ces yus txawv ib zeb yeej tsis txog tid, tim no yus ntsia ze ze xwb tab sis yus txawv ib zeb ces nws tsuas yog poob ntawm tsob ntoo ho xwb. Tam sim no ces wb mus tsis tau ces wb siab yeej tsis qhuav li ntag. Wb yeej yuav tsum mus kom tau, yuav tsum nrhiav kom tau kev mus xwb mas thiaj tag. Puas muaj kev mus ne? Tsis muaj kev os. Tsis muaj kev ces tsis paub mus li yom. Lawv kuj mus mus thiab, mus kiag. Wb lam mus cov niag kev no mus seb zoo li cas. Mus saib soj. Txaus ntshai heev na. Tob tshaj plaws cov ua niam ua txiv los yog nej cov ua phooj ua ywg, nej los nrog wb saib. Wb nyob tom no saib mas nws kuj zoo ib yam li yus dhia ib yam ntawm no ces txog tid, tab sis wb tuaj txog ntua mas nws tsis yog nws lub siab xav. Tsis paub li os los. Los yog lawv tsis pub tib neeg mus na. Tob tshaj plaws li os. Tej zaum mus tsis laiv os. Ua tib zoo na. Tsis muaj kev mus. Ntawm no ces tej zaum lawv ua kev tuaj saib dej xwb yom. Siab tiag tiag. Qhov no lawv tsis ua choj mus li. Siab tiag tiag, puag hauv ub lawm. Qhov no es lawv ua hauv ntawm no es saib dab tsi hauv na. Mus tsis laiv os. Os, paub lawm, paub lawm. Yav tag los lawv txiav xyoob tuam hauv ntawm no mus tid, mus tim cov ntoo tid mus sab tid. Yog kawg. Es lawv ua ces tej zaum nom tswv tsis pub lawv ua yom, vim tias lawv npaum vem tsis, lawv tsis muaj qhov tias yog npaum vem tau cov tib neeg na. Ces tsam lawv mus ho plam tes plam taw thiab na. Txaus txaus ntshai li, siab tas tas li. Tsis mus tsis tau thiab tsis tau luag ces wb kuj tso qav los saum no xwb yom. Mam mam os. Koj ua pob zeb poob puas yog? Tsis tau luag, kwv lwm ua pob zeb xauv. Cov pob zeb ntawm no ces, cov pob zeb ntawm no ces yog tsheb khawb los es los tib li no ces tsis khov. Tau luag mus li lawm. Siab os, hauv mas siab tshaj ib tug yuaj. Hauv no siab dhau lawm, tsis tau luag mus li, mus tsis laiv li lawm. Wb mus tsis tau ces wb ua ib siab rov qab los saum no. Ces kuv ho yuav coj nej cov ua niam ua txiv los yog nej cov ua phooj ua ywg, nej ho caum kuv qab los mus saib puag tom phab tsua dawb dawb no na. Saib tom no es nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas. Ntawm no ces nws yog txoj kev lawv tuaj mus ua lub pas dej, lub pas dej lawv ua tso, lawv ua lub pas dej fais fav na, ua rau kuv twb hais tsis tau lus li lawm, ua rau kuv cia li muaj qhov ntshai lawm los cas. Tsis tshua tau luag li. Hauv no, phav hauv no mus ces nws yog ib lub ham tsua es tob tob puag hauv ub ces tus dej yeej los hauv los mus lawm xwb, ces yeej mus tsis tau li na, ces yeej mus tsis laiv li os. Tej tsoob zeb tsoob tsua no ces yeej yog txaus ntshai kawg li. Sab ntawm no tid ces yeej zoo nkauj kawg lawm thiab no los mas, tiam sis mas yeej mus tsis tau li ces kav liam kav puas chawj. Hauv no ces nws yog ib tug kwj deg kwj ha los yog qhov zeb qhov tsua tob tob puag hauv no, yeej mus tsis tau li no. Hauv no ces tsag zeb tsag tsua lawm xwb. Ntawm no ces nws yog ib phab tsua siab kawg kiag, siab los siab, txaus los txaus ntshai. Tus dej ces nws yeej los puag pem phab tsua loj loj pem, nws los puag pem phab tsua loj loj pem ces nws mam los tshwm, los tshwm rau puag nram ua. Ces lawv cov uas yaj zeej los lawv cov tib neeg txawv teb chaws los ces lawv pheej nyiam nyiam tuaj mus saib ces lawv thiaj li tuaj haus tuaj saib os. Hais txog ntawm kuv ces kuv kuj tuaj tsis tau txog ib zaug li ces kuv tsis paub tias sab hauv zoo li cas, tsuas yog nyob sab saum no pom xwb. Ces kuv ho yuav mus ib nyuag pliag tom ntej no seb. Ub, tom no muaj ib lub tsev es zoo nkauj kawg, tsev saib tshis los yog ua cas nyob puag saum no. Ub, kuv yuav mus saib ntawm no seb. Ub, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag na, nws yeej tob tshaj plaws hauv lawm, yeej mus tsis tau kiag li. Ces kuv ho yuav rov qab mus ntawm no mus saib seb zoo li cas. Hais txog hais tias ib txoj kev yuav tuaj mus saib lub hav tsua hauv mas nws tsis yog ib qho yooj yim na, nws yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws thiaj li yuav tuaj mus tau. Tiam sis kav liam thiab mas yog, vim tias nws txaus ntshai dhau ces tsis tas mus los tau. Lub hav tsua no ces yeej loj thiab ntev kawg kiag na. Ntawm no ces caij tsheb cav ces yeej tuaj mus ib cuam thiaj li yuav mus txog. Tsua li tsua xwb. Ib tsoom phooj ywg saib, nej saib nej xav li cas xwb. Kuv saib ces yeej yog zoo nkauj tag zog thiab ua yus qhov muag daj tag, qhov muag tawg paj tag li lawm. Tsua mas loj tiag tiag li. Yog tam sim no ces wb yuav ua ib siab mus ntawm no pem mus saib zoo li cas. Tiam sis mas cas zoo li kuv lub xov tooj yoj yoj tag zog ces twb tsis tshua zoo thaij pes tsawg thiab ntuj. Tuaj txog mas phab tsua mas zoo nkauj tiag tiag li lawm, tiam sis mas tsis paub hais li lawm. Kuv thaij mas yeej yoj li yoj lawm xwb, tseem heev tshaj kuv qaug caw thiab. Ntawm no yog lawv txoj kev mus saum lub tsev na. Tob kawg kiag, tob tshaj plaws, tob heev no puag hauv lawm. Yeej yog tob tshaj plaws, tsis yog ib qho dog dig na. Qhov no mas yog ib qho tob tshaj plaws, tob tiag tiag li lawm. Ib qho es zoo kev ib phab tsua xwb. Qhov no ces yeej tsis muaj lwm txoj hau kev yuav mus tau li mas, yeej yog ib qho tob tshaj plaws li lawm. Raws li nej cov ua niam ua txiv nej caum caum kuv ua tub, tam sim no kuv ho thaij ua dog dig wb ho mus thaij tso tus dej uas los los ntawm no uas raws li pas tas kuv tham hais tias nyob rau sab hauv no ces nws kuj muaj hais tias tim tswv los yog muaj ib zaj no na ces wb mus thaij thaij los wb tsis muaj kev mus sab tid, wb mus tsis tau sab tid ces wb ho thaij mus rau pem no ces wb rov qab los ces wb mus tsis tau sab tid. Ces nej ho pab pab caum wb seb wb thaij tau li cas los wb twb thaij tau dhau dig li no ces kuv ces kuv tsis muaj koob thaij, kuv thaij xov tooj ces thaij tau tsis zoo pes tsawg los nej cov niam txiv nej kuj ho pab pab caum kuv thiab nej ho tuaj pab nias tus taub tes thiab nej tuaj nias lub đăng ký pub rau kuv. Ntawm no ces kuv kwv tub lwm ob leeg ces wb tuaj tua ib hnub tav no los wb thaij tau li cas los nej ho kuj pab caum thiab pab saib li ntawd. Ces nej ho pab caum kuv tub, nej txhob tso kuv pov tseg na, nej pab pab caum kuv thiab ces wb lub video, wb tuaj thaij video ib hnub tav no ces thaij sab tag ces wb kuj ho yuav thaij los xaus li no lawm xwb. Ces tham tau li cas ces yuav li ntawd xwb ces thov ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv na, thov pab caum wb thiab os. Sib ntsib dua na.